Lungdam ei. Ka neu lai uh ni khat ka khua uah a om ngeingai. Tua leh mi khat a ngawng teutau in ah, "Vanleng leng ei," hong ci. Ka naupang teng zong inn pualam taikhia ngeingai en. Ka khua kong uh Mukhuai mual pan hong leng suk ceuceu in ah, nitumna lam Keltal vum ah tumsuk. Pawlkhatte bangin ah a nunga meikhu zeza penin, "Vanleng nak sausa mei mate zeza kei." In van dawn a leng teuteu, hua sungah ngaihsutna bang om hiam cih leh, hua sungah mi khawng tuang ding ci leng, vanleng a taktakin a gei a bang a ci zen tam maw? Cih pen lungsim sungah hong om mahmah. Nen Pasian thupha tawh tan 10 kon ciangin ah hih vanleng lam tawh kisai pilsinna sang, Myanmar Aerospace Engineering University ah tua sang zop khuan ngah thei. In hih aerospace engineering i cih ciangin ah, a diakdiakin ah aero le space cih nam nih kigawm hi in ah, aero i cih ciangin ah hui omna ciangciang, leitung i hupna tha omna ciangciang tua pen aero kici. In tua ciangciang a pai vanleng namte pen aircraft kici. Tua tawh kisai pilsinna pen aeronautical engineering kici. Space cih lam leuleu ciangin ah tua huih om lawn lohna, huih a kheng, akata cih awng thawlpi ciang a pai tua vanleng nei pen spacecraft kici. In ah tua tawh kisai pen astronautical engineering ci-in ah kisin. A diakin ah hih nam nihte i kilamdanna tampite lakah, a thupi pen khat ah amau i kilamzia, tuate a thupi pen ah engine ti sauhpung tua pen hi. Engine ahi zongin, motor engine ahi zongin, a vanleng engine khat peuhpeuh pen bang kisam hiam cih leh long joint chin combustion cih kisam. Tua combustion pan a le patchin hong piang, a le khat peuhpeuh hong om ciang a movement hong piang thei. Tua combustion om theih nading a huih kisam, lawngsasi kisam, mei kisam. Hih huih omna ciangciang a leng vanlengte pen a kisam huih pen amau i kim le pam a om huihte la. Huih om lohna, huih om nawn lo mawk ahih ciang bang ci ding? Tua pen amau hih tua vanleng tua a paite in pen amau le amau a huih ding uh a sungah puatawm, oxidizer kici. In ah hih rocket engine a kici namte tua kilamdan napi pen hi. In ah hih tulaitak i tutna, i omna, i kim le pam ah pen huih a om. Tui pen, tuipi om ahih ciang a sungah ngasate pai thei. Tulaitak ah zong ei i tutna pen huih, huihpi, li pen le om ahih ciang tua lakah ei pen a pai kei i ve. Tua i gei a om hih tulaitak ah huih sungah bangteng om hiam cih leh nitrogen 78%, oxygen 21, gas, a dang gas tuamtuam 1%. Tua teng a kigawm pen tua huih i cih ziau, tua i gei a om tua huih pen hi. In ah hih huih tawh kisai a kilila ciangin ah i tunglam a kah toto huih i a dawl pen dawlpi nga in ah kikhen. Tua dawlpi nga lakah tulaitak hih gam khat le gam khat a leng a tamzaw vanlengte bang hih dawl khatna le dawl nihna kikal, a tai in ah ci leng tai 5 le tai 10 kikal ah a tamzaw tua teng a vanlengte pen leng. Bang hang hiam cih leh tua kikal ah pen khuahun zong hoih. Tuate li thuh phih a pen a tam lua lah hi lo, a tawm lua lah hi lo, hoih bek lian. Tuate hih commercial aircraft te in ah bang a dik ah bang hiam cih leh sisa nong a tetta sung sathau tawm bei pen ding a tuat uh ciang a tua kikal a lengleng pen hoih pen, tuate a tuangte a ding zong comfort, nuam taka kipai thei pen cih tua tengah a tamzaw, tua tengah vanlengte leng. In ah hih Pasian thupha tawh sang ka man tak ciangin ah hih Myanmar Airways, Myanmar Airways International nasep kipan thei airline ah tung. Tua airlines i organization i et tak ciangin ah vanleng khat tun a tamzaw i mite bang hi leh, leitung kiu li a kithehthang hi ciang i kizopna pen vanlam hong hi zaw pian. In tui lam, lei lam tawh pai ding hi leng hong sau vei lua ding ahih ciang a. In vanleng hong hi, tua vanleng khat hong len lian theihna ding bangteng kisam hiam, panmun kikoi ci lak hiam ci en pak hi lehang. Flight Operation Department ci-in ah vanleng hong om ding, a hawl hong om loh phamawh, vanleng hawlte. Tuate passenger service, mi khualzin mite a kisap teng uh a vaihawmpih ding. Hih lam a pai ding, hih mun a checking lut ding, na van uh tua ci ding, ci passenger service hong om kul, ground service a cih ciang vanleng tungah nek le dawn hong kisam, tua teng a guang ding, tui dawn ding kisam, tui na thun ding cihte pawl. Tuate cargo service cih ciangin ah vanleng ah pen, van pen ut dan a guan gawp thei om lo, a mailam khan ah a gihna tua zah, a lai a tua zah, tua teng a kilek kim ding kul, tuate a na tuat pawl om. Tua ciangin ah tua teng khempeuh i safety tawh kisai tavuan la om, vanleng ticket zuak pawl, aviation security. Ci-in ah hih aviation security pen tu laitakin ah a thupi mahmah kandak khat a om. Bang hiam cih leh migilote ci ding hi a, tuate pawl in ah bang hiam cih leh hih vanleng pen target hong nei mahmah uh. Bang hiam cih leh vanleng khat bom puaksak thei le uh pen amau i attention, mipi i lunglutna pen amau ngah thei, amau i ziman chet zong pen awng mian baih thei. Tua ciang vanleng koici bom puah khapsak thei ding cih khawng. Tuate pawlkhat leuleu in ah hih nainganyi a yah a vanleng pen hijack pianpi sue in a deih khat ngen. Tua ka makaipipa hong khahsak un cih. Cih dan in ah a tuamtuam tampi tak om ahih ciangah hih Aviation Security Department zong pen a thupi mahmah kanda khat ah hong om. Tuate hih vanleng pen, hih vanleng i kilamzia a sung a puah a siat ciangin ah a bawl ding cih Engineering and Maintenance Department hi in, tu laitakin ah kei sepna zong pen hih Engineering and Maintenance Department hi. In ah tua pen hih organization structure i etna, hih technological view panin ah i et leuleu ciangin ah hih siklumpi a gik mahmah vanlengpi pen a bang dia lengto cuaicuai thei mawk hiam cih i et ciangah a masa penpen ah huih a om man hi. Tui om ahih ciangah a tungah tembawte pai thei. Huih om ahih ciangah vanleng pen leng thei. Nambat khatna. A nihna ah hih a theory dan in hi lehang tha nam li kisam. A tunglamah a kaito ding tha khat kisam. A mailam pai theihna mailam kai. A tuk hun ciang a nuailam a kai suk ding. A nuailam a kai, a lehkai a khawl theih nading cih nampi li kisam. Tua nampi li teng lakah hih a tunglam a kaito tha pen a diakdiakin ah, 1903 kum December kha 17 ni in ah a masa penpen vanleng a leng. Tua hih American te unau nih. Amau pen pingia sin zong hi khol lo. Setbing pingia, setbing a bawl workshop ah sem uh hi lel. Setbing siksa kol maw, tua bawlte unau hi in ah amau tua na sin kawikawi in tua pan ah vanleng khawng na na bawl gawp ke. Hi in ah a masa penpen a leng thei amau unau hong suak. Tua laitakah zong mipil misiam mahmah tampi tak om, budget tampi tak sum bei a kumpite in ah vanleng bawl ding ci a a na sawl zong om. Tuate awng mian masa lo. Tua a uk mahmah velvel tua unaute gel. A len masak penpen uh setkan 56 leng thei, tua pen leitungah kiciamteh masak pen. In ah tuate hong muhkhiat bang hiam cih leh vanleng i a kha pen design tampi tak, research tampi tak hong bawl uh ciangah a kha pen a zawl piupeu pian aerofoil shape kici in ah tua dan in ah lam lehang a tunglamah a kaito tha pen tua a kha panin a kingah thei ci hong mukhia uh. In tua dan in ah vanleng i kha khempeuh a kilam ciang, design a kituat ciang tua aerofoil shape tawh a kituat. Tuate a mailam a kai ding tha pen engine kithuah. Tuate a nunglam, a nuailam a kai suk ding pen a vanleng i gihna hi pah, a lehkai tha pen bel hih huih i resistant maw, tua teng. Hih tha nam li teng kilek kim taka nang sep ciang vanleng pen kahto thei, tuaksuk thei. Tuate vei le takah koici hei ding cih leuleu ciangah, flight controls ci in ah hih a vanleng khate dawn ah a khaneute kithuah beh thei. Tuate in ah na sem in tua tawh vei le takah a kihei. In tua dan in ah vanlengte in ah na sem. In ah hih Kawlgam ah vanleng engineer khat i suah theih nading in ah a kisam tampi a om lakah en pak leng tan 10 pen on kul, mat dong hei ciang khat ngah kul. Tua ciangin ah vanleng tawh kisai aviation approved training certificate ahih kei leh hih degree khat peuh ngah kul. Tuate kum 18 phak kul hamtang a upadi ah. Tuate airline khat peuhpeuh kuakua i zong a vanleng tawh kisai engineer i sem nop leh tua vanleng ah a tui a ciung kum 3 vanleng i a meidawn pan a ludawn dong a na khempeuh hoih kha ngei kim khin ding cih deihna tawh kum 3 sung a tui ciung lak kul. Tuate hih vanleng i license tawh kisai lai, tua kum 3 khit ciang laiphi khuan hong kipia in ah tua laiphi in ah i on kul. Tua ding ka tua teng kisam. Tua ciangin ah, next slide ah. Hih tua laiphina ah a diakdiakin ah subject tuamtuam kiphi in ah hih a dik a naingan taka li ciang upadi a bang teng om, piduen li ciang upadi a bang teng om cih tua upadi law tawh kisai hong kilimdot. Tua ciangin ah hih pawlkhatte ah written zong om, tuate oral defense zong om. Ei a laizang a tu mi nga khawng in ah a ut teng khempeuh hong dong. Cih dan. Next slide ah. Kawlgam le hih leitung bup kizopna i et ciangin ah, hih leitung bup vanleng lam tawh kipawlna pen 1947 kum in ah Chicago, USA ah na kiphuankhia. In 48 kum panin ah Kawlgam zong tua teng ah member khat. Tua hih ICAO a kici pen hih UN te i specialized agency khat, tuate i khutnuai ah om. Hi in ah, tu laitakin ah tua teng ah gam a kipawl pen gam 193 pha. Tua ahih ciangin hih i Kawlgam ahih ciangin en zong sum khawng zong nei khol lo hi ciangin, i biang na sel lo hi ciangin, i vanleng pen i ut dandan in a bawl ni cih dan kingah lo. Leitung bup tawh kipawl hi ciangin, ei a pen sum zong nei lo hi teh, pei thum lakah pei nih bek thuah ni cih dan zong kingah lo. Tua ahih ciangin a rule dan mah ah amau i standard tawh a mi ding mah vanleng khempeuh a kibawl ciatciat. Ahih ciangin vanleng pen muanhuai mahmah lel hi. And next slide ah hih vanleng tungah engineer khat i mawhpuak tavuan pen bang hiam cih leh vanleng khat pen vanlai ah a muanhuai mah hiam, a muanhuai nawn lo hiam cih pen vanleng engineer te i khentat. Tua ciangin ah tua i khentat theih nadingah vanleng i a sungah kilamzia, a sungah puathu pen theihcian mahmah kul. Tuate Bangci ciang hi leh muanhuai, bangci ciang hi leh muanhuai nawn lo cih limitation tua theih kul. Gentehna a hoih lohna khat om ding, a hoih lo khempeuh pen paisak nawn kei lianlian leng, gentehna meitui tangza om lakah tang khat hoih lo ding, tua tawh paisak kei maw leng sipuai tua ci kaih vet lo ding ahi cianga. Ina tua a limitation teng gentehna engine ah sathau keh ding, minute 1 a tak bangzah keh. Tua kei sem namte bang hi leh minute 1 a tak 30 ciang ahi lai engineer i a mai lo pai khuan tawh vanleng pen release thei, paisak veve thei cih dan. In tua dan a limitation teng i theih kul. Tua ciangin ah hih engineer khat hi leh nipi ngial zong pen khang toto i cia tua tawh kisam khempeuh pen lila veve kul. Tuate ei စာရွက်စာတမ်း license tawh kisai စာရွက်စာတမ်း khempeuh pen updated kul. A veka hoihtaka etcik kul. Tuate vanleng ah a siatna khat hong om zenzen le engineer khat i tavuan pen a siatna pen koi mun hiam ci zong ding, muh dong zong ding, a hoih dinga bawl ding ci pen ama i tavuan hi. In vanleng pen muanhuai hi muanhuai lo thei ci pen kikoi ci tat mat hiam ci le a standard ah a hawlten zong amau i manual dana hawl ding, amau i ut banga hawl gawp lo ding, a bawlten zong amau i aircraft maintenance manual dana a bawlna kul le tua vanleng pen muanhuai hi ci a kitat mat. Gentehna ei ut dana vanleng a bei bang lai ding, pong 200 tawh kigak ding pen pong 250 khawng tawh gak, ahih kei leh a niam zaw tawh ut dana gak ziau. Tua dan khat a om teltel le pen tua pen airworthy hi nawn lo. Gentehna Manli ah zan deuh ina, Obel miat sa cin mailam pei kikhia thei lo. Tua tawh kisai bang hi leh tua kim ah a om, tua kim, tua a siatna kim, a mailam pei a khe tawh kisai kim ah bangteng kisem tunai. Kua engineer pen nauh sungah tua tawh kisai a na sem, a pei pen kuan nauh sungah laih tua pei pen. Tua a pei a gakna nattangte amai standard sungah a lut mah hiam ci pen a veka a tisei a investigation cin a kisit kik ding. In tua cianga ei ut dana hih kul, hih thei om lo, tua standard sungah i lutsak sinsen kul. Tate vanleng pen ni khat bek lengin khawl cih dan hi lo ina, zing ciang zong leng, thai ciang zong leng hi mawk hi ciang a tawntunga muanhuai taka a kalsuan thei den ding kisam. Tua dinga pen nisima checking bawl pawl om, nisima et om. Tate kal khat hong cin cianga a thuk zaw deuh a en, engine bang hi leh a kawngling khawng hongkhia, a sung hon pawlkhat pen phelkhia, enkhia, pawlkhat pen teh kik cih dan. Tua cianga kha 4 cianga sit om, kum 6, kum 12 cih dan. Tate pawlkhat leuleu a van pen hoih mahmah lai, ahi hang ama i a hun a cin ciang, aircraft cycle ahih kei leh ama i hour a cin cianga pel lo a laih kul pawl om. Hoih mahmah lai zang lel nei cin a kingah lo, a cing tai cianga laih kul. Tua dan ina a kisem hi. Next. Ina hih CRS cih pen a thupi mahmah khat hong hi leuleu ina vanleng ah hih CRS cih pen kiciamna lai lenmat thu hi. In hih vanleng pen hoih takpi hi cih lenmat thuna. Hih a om ciang bek ina vanleng khat pen vai a dingkhia thei. Tua pen engineer te i lenmat thu. Bang lo khat hong piankhak zenzen le zong hih lenmat a thu pen ina vaipuak khempeuh la in thusitna thuak. Ina tua lenmat thu theihna dinga license engineer hih kul, tua khit ciang ina type rated hih kul. Next. Type rated i cih ciang ina hih a tui ciong teng zong nei khin, vanleng license zong i nei khit ahi hang tua vanleng pen i Kawlgam in bawl nai lo hi cianga a bawlte, manufacturer te i kuda ina training hong pia, tentan hong kahsak, a kha 3 kha 4. Tua ciang practical theory zong om, tua teng khempeuh gentehna vanleng bawl, tu laitak Pasian thupha tawh kei let namte pen Airbus 320 family kici in Europe a dikah Tintit Spain ciang gam li kigawm ah a tho. In tuate i training kul. Ci dan, next slide. Ina, tu laitak en pak leng Kawlgam ah vanleng tual limlim pen 69 om, tua lakah 34 kizang thei. Tua lakah နိုင်ငံတကာ အဆင့်မီ vanleng kuan pen thum kinei pan. In hih munah vanleng taka နိုင်ငံတကာ အဆင့်မီ hih theihna dinga structure tampi tak kisam om, tua lai, tua lakah a thupi khat ah runway. Hih vanleng pi lan pen a tawm pen pi 10,000 a phak kul. နိုင်ငံတကာ standard a mi nadinga. In vanleng Mingala dunga bang pen pi 12,200. Naypyidaw pen 12,000. Tu laitak Kawlgam sungah a sau penpen bel Mandalay ah pen 14,000 pa in runway ci dan. In Kawlgam ah vanleng kuan om dan hi. Next slide. Ina hih vanleng tawh kisai pen tuna ciang nipi ngia pen hong sang semsem den ai ci dan ina, ei mite bang hileh leitung kiu lia kithehthang hi cianga vanleng tawh kizom ziauziau thei, hun tomno taka pai ziauziau thei. Tun bang hong pai hiam cihleh hong pai ding kum 3 kum 4 sungah miten bang hanciam lam a laitak hiam cihleh, hih leitung ciang bek ahi lo, le hui om nawn lohna zong tun hotel khawng kilamlam ta. Tua awng thawlpi dongah khualzin a va zin ding, khual va zin ding ci hi ta. Tua tawh sum zong ding ciang hih Virgin Galactic cihte khawng, SpaceX cihte khawng in tu laitak pen kua awng men masa ding cia deih phataka a kidem kei laitak uh. Tua cianga hi taka tuni a thungai teng ahi zong, online pana en teng ahi zonga tu zawh a sawt lo a pen tua van mong awng thawlpi dongah khualzin a i kileh ziahziah ni pen hong tung ding hi cih tua teng ka lungdam e.